bungx mbuo mv benx. Baengh orn njiec aanx nduov mienh muoz-doic, laengz zingh da'yietv diuc mbuo laengz zingh bun Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx dongh ziangh jienv deix ih hnoi mbuo suaix haih duqv daaih naaiv buoqc zaangc ninh. Maaih ziex dorh yiem lungh ndiev naaiv mbuo mv hiuv duqv, ih hnoi naaic daic ziex baeqv ziex cin mienh, ziex waanc mienh, mv baac mbuo corc maaih maengc ziangh jienv naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo. Nor ih hnoi se guinh jienv mingh zien-zien ei wuov loz nor, nor ih hnoi naaiv dorh zuqc aengx taux fin-saeng mbuo oc, mv baac nduov aengx tiuv mingh tiuv daaih nor se nzuonx taux yie daaih, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor baaix naaiv mingh douc nor mbuo buatc deix yie mbuo mv deix nduov jiex daaih faaux gauh camv deix. Nduov hnangv nor zuqc wuov yie mbuo guinh jienv fin-saeng yaac tengx jienv mbuo nyei se nduov laengz zingh aqv. Nduov ih hnoi Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei nduov, Tin-Hungh nyei qiex oix bun mbuo taan taux lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Gorngv taux gorngv mbuo zieqv taux naaiv, an jienv naaiv gorngv, Janx-Meigaa waac gorngv recognize fai mbuo mienh gorngv zieqv duqv, zieqv duqv Ziouv Yesu fai zieqv duqv Ziouv nyei qiex. Gorngv taux Ziouv mv laanh norm mbuox naaiv se gorngv benx ziex nyungc ziouv. Haih maaih mbuo nyei hungh ngaanh ziouv ni, mbuo nyei biauv-ziouv ni, laangz ziouv, laangz ziouv fai naaic mbaanc, gorngv naaic mbaanc naaic mbaanc wuov deix wuov mbuo yaac heuc ziouv. Janx naaiv gorngv wuov ศาสนาพุทธ ศาสนา diuh nyungc baac gorngv benx ziouv, benx พระเจ้า nzengc, benx พระ, benx พระ, benx เจ้า, benx เจ้าของ nzengc hnangv. Mv baac mbuo gorngv naaiv lengc jeiv nyei nduov Ziouv se nduov Ziouv Tin-Hungh. Yie an jienv nyaanh back up jangx nor loz-fangx bun mbuo mangc dien gorngv taux mbuo buatc mv baac jauv ong gox mingh ndaangc naaic, mingh ndaangc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv Ziouv Yesu se zoux mbuo wuov ndaangc maengx ninh mingh ndaangc oc. Mbuo gorngv taux gorngv ninh dorh mbuo se hnangv dorh ba'gi yungh nor, liuz mbuo mingh wuov ndaangc. Hnangv nor mbuo buatc Ziouv Yesu ninh mingh daaih ndaangc ninh oc, naaiv norm fangx naaiv yie zoux bun mbuo daaih mangc taux gorngv mbuo se benx yungh hnangv yungh nor, mv baac mbuo zuqc zieqv gaax qiex. Yiem naaiv Ging-Sou jiex ndaangc oc, taaih Ging-Sou ziangh hoc yie tov yietc zungv daux gaux yiem, mbuo daux gaux oc. O tin-dorngh Diex, Ziouv Yesu, ih hnoi yie laengz zingh meih bun yie mbuo maaih qangx sou jienv naaiv taan meih nyei waac. Tov Zaangc Diex Ziouv Yesu bun meih Singx Lingh lengc jeiv caux yie yiem yaac caux mienh muoz-doic. Ziouv naamh nyouz dongh yiem, bun yie mbuo bieqc hnyouv lomh nzoih hoqc taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih ei jienv zoux. Ih hnoi yie laengz zingh meih hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. M'zing yaac aengx mbuov nza'baengx pien mbuo muangx loz dangh nzunc baav nor haiz fortv deix cuotv nor, laaic duqv gorngv guaix nduov mbopv haaix nor mv zeiz oc naaiv nduov. Nza'baengx nor mv nangc haih nzuonx loz hnangv loz wuov, m'zing maaih bun daaih loz nor mbiouh mbiouh nyei. Zungv funx daaih duqv ih ndaamv hlaax nyieqc mv baac tov mbuo mienh muoz-doic yietc zungv mangc jienv nduov aengx mangc yiemc borqv jienv mingh oc nduov. Yiem mbuo gorngv taux loz-hnoi nyei jauv ndaangc mbuo mv deix naaiv yie mv doqc Ging-Sou mv baac yie yiem Ging-Sou nyei waac zorqv cuotv daaih gorngv taux mbuo mienh muoz-doic. Loz-hnoi naaic Ziouv Tin-Hungh ganh gorngv waac caux nduov ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en nyei mienh naaic. Hnangv nor nduov maaih deix janx waac, I put some English right here, the broken English, John might be try to understand. To put like a puzzle, jigsaw puzzle, you know, jigsaw puzzle, English. So, if any part of language that what I put not correct, Carrie can tell you a little bit. So I be here, I suppose, you know, I should speak English better than right now, but somehow, some point, I can't get to that point yet. Mienh muoz-doic, ih hnoi buatc mienh zoqc nyei mv baac ih hnoi buatc yiem duqv baengh nyei oc. Hnangv nor, yiem loz-hnoi zinh ndaangc nor ziangh hoc, I^saa^laa^en Tin-Hungh dorh ninh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh gorngv waac nyei ziangh hoc ninh gorngv caux yietc dauh yietc dauh mienh gorngv fai caux ninh ziangh guanh nyei baeqc fingx gorngv. Mbuo mangc nyungc zeiv dauh dangh yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau cuotv daaih, zeix Aa^ndam cuotv daaih, Tin-Hungh yaac caux Aa^ndam mbuo gorngv waac bieqc cuotv hnangv nor. Yie mv hiuv gorngv norm ziangh hoc Aa^ndam mbuo haih buatc Tin-Hungh fai mv buatc mv hiuv, mv baac haiz Ging-Sou, buatc Ging-Sou gorngv taux gorngv Aa^ndam mbuo duqv caux Tin-Hungh gorngv waac bieqc cuotv. Yiem mbuo huingx gu'nyuoz, maaih norm hnoi lorqc, Aa^ndam benx zuiz cuotv daaih, baamz mbuo domh zuiz cuotv daaih liuz, biaux bingx jienv liuz, Tin-Hungh heuc Aa^ndam. Ging-Sou yiem naaiv mbuo mangc oc, yiem Tin Deic Douh Sou, Genesis, da'3 zaang da'8 nor da'10 yiemc, yie mv doqc, mv baac yie gorngv taux gorngv Tin-Hungh naaic gaax Aa^ndam hmuangx deix, hitv naaic gaax, Aa^ndam aac, meih yiem haaix? Aa^ndam aac, meih yiem haaix? Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh ninh heuc yiem wuov huingx gu'nyuoz, yiem E^nden huingx gu'nyuoz heuc oc. Loz Aa^ndam cingx daaih mbuox Tin-Hungh gorngv, O Ziouv aac, yie haiz meih nyei lorqc, yie yiem naaiv bungx, mv baac yie gamh nziex meih. Naaiv se gorngv taux gorngv Tin-Hungh caux ninh nyei baeqc fingx gorngv waac daav nzunc, mbuo yiem Ging-Sou buatc. Liuz jiex daaih yietc อาทิตย์ lengh, 2 อาทิตย์ wuov, mba'hnoi wuov, Sa'baeqv yaac duqv wuov, baeqc mengh yaac duqv gorngv taux, fin-saeng ganh yaac duqv gorngv taux gorngv Saa^mu^en faix ziangh hoc yiem wuov Tin-Hungh nyei, zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh maa da'faanh an jienv wuov ninh faix nyei m'nziex juqv siec hnyangx nyei ziangh hoc yiem wuov zuov dang. Norm ziangh hoc Tin-Hungh nyei singx dinc gu'nyuoz zuqc buov jienv dang. Haaix zanc diemv jienv bun njang nyei mv bun dang daic. Nduov Saa^mu^en naaic, Tin-Hungh nyei fuqv bun ninh nyei maa yungz daaih, bun Hannaa yungz daaih liuz, ninh fungx orn jienv wuov leiz-baaix dorngh bun wuov E^li goux jienv hlo deix liuz, Tin-Hungh maaih secret. Tin-Hungh maaih lengc jeiv nyei nduov bingx jienv nyei sic, gem jienv nyei sic, oix mbuox taux nduov ninh nyei baeqc fingx. Ninh hnangv nor ninh baeng zaqc, ninh mv gorngv mbuox E^li. E^li se domh sai mienh mv baac ninh mv oix gorngv mbuox bun E^li hiuv duqv gorngv meih nyei dorn-jueiv yie oix mietc nzengc aqv. Mv baac ninh mv gorngv. Ei leiz naaic nor, E^li nyei fu'jueiv naaic aengx zoux domh sai mienh borqv jienv mingh nyei aqv, hnangv Janx-Taiv hungh nor. Mv baac Tin-Hungh oix mietc E^li nyei dorn-jueiv. Mv baac Tin-Hungh mv gorngv mbuox E^li, mingh gorngv mbuox naaic dauh fu'jueiv. Mbuo buatc norm ziangh hoc mv mangc, Tin-Hungh mbuox mv dauh fu'jueiv ziouc corc faix nyei, zuov dang hnangv, zuov jienv dang, dang daic jaa youh hnangv. Mv baac Tin-Hungh mbuox mingh heuc ninh, Saa^mu^en aac, Saa^mu^en heuc i buo nzunc hnangv nor mbuo haiz liuz mbuo nqa'haav ninh naaic gaax E^li, E^li daaih gorngv mbuox ninh gorngv, Ov, meih hnangv gorngv meih haiz ninh heuc nor, meih dau ninh oc. Ziouv aac, yie yiem naaiv nyei, meih maaih haaix nyungc gunv gorngv wuov, meih nyei nouh yiem jienv naaiv nyei. Liuz Saa^mu^en dau liuz, Tin-Hungh dau mbuox Saa^mu^en gorngv, Yie oix mbuox nyungc meih. E^li nyei dorh zong mv maaih nzipc zoux dongh wuov ninh nyei nduov, zoux domh doqc sai mienh nyei naaiv mienh douc aqv. Weic zuqc ninh oix mietc nzengc ninh fu'jueiv, weic zuqc ninh fu'jueiv mv muangx waac. Ninh fu'jueiv mv muangx waac, la'guaih zoux mv benx mv luonx horngc nyei sic, la'guaih caa m'sieqv dorn yiem wuov leiz-baaix dorngh la'haaix fai la'guaih nyanc pli plaaix dongh wuov Tin-Hungh gorngv horpc zuqc sai mienh ganh nyanc hnangv, mv baac ninh fu'jueiv yaac nyanc. La'guaih ninh mienh luv mienh la'haaix zoux. Tin-Hungh gorngv, Laaix mv deix jauv meih yaac zuqc ndaam-dorng. Meih mv njaaux meih dorn longx hnangv nor. Naaiv Tin-Hungh gorngv zaqc nyei bun taux E^li hiuv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv bun Aa^ndam mbuo muangx, liuz aengx gorngv bun Saa^mu^en mbuo muangx oc. Yiem naaic daaih, mbuo haiz Tin-Hungh gorngv jienv gorngv jienv daaih, mbuo buatc taux yiem nduov, Tin-Hungh aengx caux Mose gorngv. Tin-Hungh yaac caux Mose gorngv, dongh wuov Mose heuc Mose cuotv yiem I^yipv daaih, liuz aengx mingh taux huaav Horeb Mbong wuov, yungz yungh gorngv Tin-Hungh hinc cuotv daaih nor, gorngv naaiv Ziouv Tin-Hungh hinc cuotv, heuc Mose hinc cuotv benx douz bun nduov ninh buatc yiem Horeb Mbong, yaac caux Mose hnangv haaix nor tengx, njaaux Mose hnangv haaix nor tengx ninh zoux gong nyei jauv. Mbuo buatc norm ziangh hoc Tin-Hungh ninh gorngv yietc nyungc yietc nyungc gorngv jienv daaih bun mienh muangx jienv daaih nyei. Mv baac maaih camv nyei I^saa^laa^en Mienh mv duqv haiz, mv baac maaih deix yaac duqv haiz, mv baac Tin-Hungh ninh gorngv zaqc nyei oc. Yiem naaic mbuo buatc hnangv gorngv mv deix naaiv mbuo haaix zanc duqv haiz jienv nyei. Mbuo mv doqc mv baac mbuo duqv gorngv bun mbuo mienh muangx doic muangx. Yiem naaiv Exodus fai yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou oc, yiem da'faam zaang da'yietv zaang, da'yietv yiemc, da'yietv yiemc liuz, mbuo mangc yiem naaiv duqv da'feix zaang 16 yiemc naaiv gorngv taux mv deix jauv. Yiem naaiv gorngv taux mv deix jauv hnangv nduov, hnangv gorngv mbuo nzuonx doqc mv deix, nzuonx naaiv mbuo haaix zanc doqc gorngv zungv haiz haaix jangx aav lamh buih duqv nor nyei mv deix hnangv nor, samv mv doqc bun mienh muoz doic mv baac maaih proof gorngv taux gorngv za'gengh maaih nyei. Liuz mangc Ziouv Tin-Hungh gorngv waac yiem mbuonx cuotv daaih mv nzuonx bieqc Siang-Ging Sou aqv. Loz nyei taux naaic liuz Ging-Sou Tin-Hungh ninh mv haiz gorngv mbu'ziex yiem I^yipv Deic-Bung yietv cuotv daaih liuz bieqc taux I^saa^laa^en Deic-Bung, bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung naaic yiem gau nqa'haav daaih doqc Tin-Hungh mv gorngv waac. Mv zeiz gorngv ninh benx stroke fai benx hnyouv fai mv gorngv waac, mv zeiz. Mv baac Tin-Hungh ninh mv gorngv waac mbu'ziex, caux ninh bun ninh nyei douc waac mienh gorngv. Mbuo buatc yiem, aengx maaih nzunc baav yiem wuov, yiem naaiv Lugaa Sou, mv nzunc mbuo mangc deix Ging-Sou, bieqc Siang-Ging Sou nor mbuo zuqc mangc aqv. Yiem Lugaa Sou mingh muoz doic mbuo mangc yiem naaiv Lugaa Sou da'juov zaang, da'juov zaang nduov 35 yiemc. Lugaa Sou da'juov zaang 35 yiemc, nduov ninh gorngv taux mbuo lomh nzoih tengx jienv mangc gaax ninh. Ih naaiv ninh gorngv nduov, haiz wuov deix mienh gorngv, yie doqc yiem 34 yiemc gorngv, ninh gorngv waac zungv, ninh gorngv waac zungv maiv gaengh setv, maaih dorv mbuonx daaih nzie jienv ninh mbuo. Sai-gorx mbuo bieqc mbuonx, sai-gorx mbuo bieqc mbuonx gu'nyuoz ninh mbuo gamh nziex haic. Yiem 35 yiemc ninh gorngv zien ninh gorngv, haiz waac yiem mbuonx gu'nyuoz cuotv daaih gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn, dongh yie ginv daaih wuov dauh. Muangx ninh, muangx ninh maah! Norm dorngx naaiv, mv oix gorngv hnangv nor doqc nor mbuo mv bieqc hnyouv gorngv weic hnangv norm dorngx gorngv naaiv se dongh wuov Ziouv Yesu dorh jienv ninh nyei sai-gorx, buo dauh sai-gorx hnangv, lengc jeiv sai-gorx maaih Yo^han mbuo i muoz oc, Yo^han caux jienv Bide caux jienv Yaagorpc, ninh mbuo faaux jiex mbong norm hnoi Yesu hinc cuotv daaih bun ninh mbuo buatc taux mv deix jauv liuz, liuz Tin-Hungh dongh ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo oix gomv buo norm nduov biauv daaih bun nduov Mose mbuo yiem nor, liuz Tin-Hungh za'naaic bun Yesu za'naaic aengx nzuonx daaih hnangv loz nor, liuz mv baac maaih mbuonx torngv jienv liuz gorngv waac yiem mbuonx cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv heuc jaa waac mbuox dauh sai-gorx, naaiv mv dauh mienh, naaiv mv dauh Yesu, naaiv yie nyei Dorn, yie ganh lengc jeiv, yie gengh ninh daaih, mbuo zuqc muangx ninh. Yesu bun คำสั่ง mbuox mienh, bun คำสั่ง mienh gorngv zuqc muangx Yesu. Naaiv mv nzunc naaiv dongh Yesu yiem jienv nyei tin-dorngh diex gorngv waac cuotv daaih, ninh nyei sai-gorx yaac duqv haiz. Naaiv se gorngv taux ninh mbuo eix leiz bun muangx oc, mienh muoz-doic aac. Liuz hnangv nor heuc mbuo muangx Ziouv Yesu naaiv ninh jaa nyei waac. Liuz mbuo jiex borqv mingh oc. Ziouv Yesu jiex leiz liuz, Tin-Hungh ziouc gorngv waac gorngv mbuox Yesu. Mbuo mangc naaiv Janx-Meigaa waac gorngv, right after Jesus baptized, God spoke to him, spoke to Jesus. Mv zeiz gorngv bun haaix dauh, mv baac gorngv taux bun ninh, se gorngv taux Ziouv Yesu ganh aqv. Norm dorngx naaiv mienh muoz-doic, wuov nzunc Yesu jiex yiem Yo^han tengx Yesu jiex leiz yiem Jordan daaih liuz, ziouc buatc maaih norm hnangv baeqc gopv nor njiec daaih yiem jienv Yesu nyei mba'dauh liuz, zuqc maaih buonv, maaih wuov nzunc maaih norm maaih gouv qiex yiem gu'nguaaic tin-dorngh, yiem gu'nguaaic lungh nyei naaic buonx gorngv waac cuotv daaih. Mv nzunc mbuo mangc, Ziouv Yesu yaac yiem jienv nyei, Singx Lingh yaac yiem jienv nyei, yaac Zaangc Diex yaac yiem jienv nyei. Zaangc Diex yaac gorngv cuotv daaih buatc Singx Lingh hnangv nduov baeqc gopv nor njiec daaih yiem jienv. Liuz Ziouv Yesu ganh yiem jienv nyei, maaih buo nyungc dongh zanc yiem jienv norm ziangh hoc, maaih tin-dorngh Diex, maaih Ziouv Yesu, maaih Singx Lingh yiem jienv norm ziangh hoc. Mv baac tin-dorngh Diex yaac gorngv mbuox mbuo, O, naaiv nduov nyei Dorn, yie gengh a'hneiv haic ninh. Mbuo zuqc muangx ninh, naaiv zuqc nyei Dorn. Mbuo mangc Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac dongh mv deix mv nzunc naaiv Siang-Ging-Sou nyei waac ninh gorngv taux bun mbuo hiuv gorngv nduov hnangv naaic. Mv yiem Ging-Sou naaiv yie mv doqc, mv baac Ging-Sou yie daaih hnangv nor buih bun mbuo mienh muoz-doic muangx mi'aqv. Mbuo jiex mingh mangc jienv mingh oc. Mv nzunc mbuo mangc jienv daaih gorngv Ziouv Yesu nqa'haav doqc hnangv nor, yiem Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mi'aqv. Ziouv Yesu daic liuz faaux tin-dorngh mingh, yaac maaih mienh haiz nyei, maaih mienh haiz Ziouv Yesu gorngv waac nyei. Mv nzunc mv zeiz Tin-Hungh gorngv, mv baac Ziouv Yesu gorngv. Yiem naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo yiem duqv yie gorngv bun mbuo muangx oc. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou, yiem naaiv da'9 zaang da'4 lorz da'7 yiemc, fin-saeng mbuo haaix zanc gorngv, haaix dauh zunh doz zoux gorngv taux mv yiemc Ging-Sou gorngv, Baulo mingh zoux doqc jiu-baang, geh jienv maaz caux jienv ninh nyei doic mingh, mingh Ndamaskas Mungv, yiem Ye^lu^saa^lem mingh wuov Ndamaskas Mungv zorqv sienx Yesu nyei mienh daaih dingc zuiz la'haaix, mingh gau, zuqc nduov tengx Ziouv Yesu hinc njang cuotv daaih bun Baulo ndortv maaz diqc daanz njiec mingh. Wuov nzunc naaiv ninh m'zing mbuov mingh, ninh mangc mv buatc haaix maaih gouv qiex nor, mv gouv qiex nor Ziouv Yesu nyei qiex. Mv gouv qiex gorngv, Baulo aac, Saulo, nor ziangh hoc ninh Saulo, Saulo aac, Saulo, meih zoux haaix nyungc dorh zoux nduov ging-borqc yie? Saulo ninh mv hiuv duqv gorngv haaix dauh, ninh daaih naaic gaax Ziouv, nyungc meih haaix dauh laeh? Wuov gouv qiex gorngv, Yie se Yesu aqv. Yesu gorngv, Yie se Yesu, dongh meih ging-borqc wuov dauh. Heuc ninh cuotv sin daaih, maaih mienh oix daaih mbuox meih hnangv haaix nor zoux. Mv nzunc mbuo gorngv taux gorngv maaih zorng-zengx duqv haiz mv deix Ziouv Yesu nyei waac se dongh caux ninh yietc jauv daaih nyei mienh wuov deix duqv haiz, mv baac mv hiuv duqv gorngv yiem haaix daaih, mv buatc, kungx haiz qiex mbui hnangv. Mv deix qiex naaiv mbuo mangc Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mi'aqv. Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mi'aqv, mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mv nzunc mienh muoz-doic mbuo, mbuo oix hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi yiem mbuo yiem loz nyei gorngv jienv daaih taux Ziouv Yesu seix zeiv liuz, jiex Yesu seix zeiv. Mv nzunc mbuo oix hiuv mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi hnangv haaix nor Yesu, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu caux mbuo hnangv nor gorngv waac. Ih jaax hnoi Ziouv Yesu hnangv haaix nor caux dongh gan ninh nyei mienh gorngv waac. Loz iPad gorngv daaih nduov FaceTime fai, Facebook fai, text daaih fai, borqv email daaih fai, longc cell phone tov. Ziouv Tin-Hungh mv zeiz longc nyungc za'eix mbu'ziex zuqc naaiv baamh mienh nyei za'eix hnangv. Ih jaax hnoi naaic gaax nduov naaiv, today is how Jesus communicate with his follower. Hnangv haaix nor, Ziouv Yesu mienh mbuo gorngv naaic gaax hnangv haaix nor ninh mbuo gorngv maaih deix naaic, mbuo buatc jiex cuotv news cuotv ndau YouTube, janx gorngv, O, yie haiz Ziouv Yesu nyei qiex hnangv nor, dengh gorngv kuav, yie haiz Tin-Hungh gorngv, O, yie haiz Singx Lingh gorngv mbuox yie, gorngv dauh mienh mv longx oix zuqc zorc dauh, O, yie haiz gorngv Tin-Hungh gorngv norm dorngx hnangv nor, yie haiz Singx Lingh gorngv, zoux daaih bun mbuo aqv, gorngv za'gengh caux ninh haiz nyei fov, mbuo yaac mv hiuv. Mbuo mienh haiz maaih deix, mbuo buatc maaih deix naaic jaa zunh doz sai, jaa zunh doz mienh, oix longc zinh nyaanh daaih gorngv Tin-Hungh bun hatc maaz ninh yiem ninh nyei buoz zaangc, ninh haih caux Tin-Hungh gorngv, ninh muangx daaih haiz Tin-Hungh gorngv waac, Singx Lingh zanc-zanc caux ninh gorngv jienv waac. Ninh haih hnangv nor zoux mv deix naaiv maaih mienh camv nyei. Nqa'haav maaih dauh Janx nor ninh hnangv nor zoux duqv nyaanh camv, maaih jiu-baang hlo jienv mingh gau, nqa'haav FBI bun Janx mingh duoqc mangc bingx jienv zorqv ga'naaiv mingh mangc, zorqv duqv zuqc gorngv naaic ninh gorqv-baeqc hnangv, liuz Janx zorqv ninh dapv jienv loh aqv. Mbuo buatc hnangv nor taux, mv zuqc mbuo oix hiuv duqv gorngv mv nzunc Ziouv Yesu hnangv nor caux mbuo gorngv waac. Daic mi'aqv, ninh yaac mv caux mbuo gorngv waac, mv haiz aqv. Mbuo zueiz jienv naaiv yaac maiv haaix dauh haiz jiex Ziouv Yesu nyei waac. Liuz ih hnoi mbuo mangc yiem Ging-Sou ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv Ziouv Yesu longc Ging-Sou, Singx Lingh caux ninh nyei douc waac nyei mienh. Longc Ging-Sou se Ziouv Yesu gorngv waac weic zuqc ninh haaix diuc, weic haaix diuc Ziouv Yesu mv direct caux mbuo hnangv zinh ndaangc nor gorngv, Fu'nyaav aac, hei, meih yiem haaix? Fai, Jiem aac, meih yiem haaix? Ninh mv hnangv nor gorngv aqv. Mv baac ninh naaic gaax meih zoux nyungc fai ninh mv naaic. Ninh mangc jienv Ging-Sou, ninh donv mbuo yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz, ninh mbuo doqc Ging-Sou se Ziouv Yesu nyei waac se yiem Ging-Sou daaih. Mbuo doqc Ging-Sou se hnangv gorngv Ziouv Yesu gorngv waac bun mbuo hiuv nor. Mbuo daux gaux nyei jauv mbuo se aengx daux nqaang caux Ziouv Yesu gorngv waac. Hnangv gorngv mbuo gunv daux gaux tov jienv mingh hnangv, mbuo mv doqc Ging-Sou nor, hnangv jangx mbuo gorngv ga'saeqv bun Yesu nor, mbuo deic-bung mbuo gorngv ga'saeqv zinh ndaangc mv gaengh maaih phone haaix, mbuo yiem deic-bung gorngv waac daaih naaiv, zorqv maaiz duqv 60 wuonh nyei wuov cassette daaih dapv jienv, zatv jienv tape bun nyei die mbuo lorz, lorz nyei gorngv lorz bungx haaix mbapv dangh luoz, mv bungx muangx aqv, fai zorqv jienv za'naaic fungx daaih naaiv deic-bung bun mbuo nyei muoz-doic muangx. Mbuo muoz-doic yiem naaiv aqv daaih fungx nzuonx bun muoz-doic muangx, maiv haaix dauh dau mbuo ganh gorngv lorz, lorz gorngv dorng lorz dapv jienv bungx nzunc. Hnangv gorngv mbuo gunv daux gaux hnangv mbuo mv doqc Ging-Sou nor, da'hnangv nor mienh muoz-doic aac, lorz lorz gorngv baac aamen, nqopv jienv ninh mbuo njormh mi'aqv, fai mbenc nyei hnaangx naqv mi'aqv. Hnangv gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou nor, njiec ziangx mbuo gorngv ga'saeqv fungx mingh bun muoz-doic wuov, maiv haaix dauh dau mbuo, mbuo ganh gorngv mbuo ganh dau aeqv, oix aeqv, oix lov fungx mi'aqv. Mbuo zuqc maaih communicate. Communicate se gorngv taux gorngv mbuo gorngv, meih dau yie taux lai njiec gorngv, lai njiec dau aeqv, gorngv waac hnangv gaengv nor, meih dau yie dau, meih gorngv yie gorngv. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac se hnangv nor. Mbuo haih maaih ziangh hoc mbuo oix haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, Tin-Hungh nyei eix leiz bun mbuo hiuv, mbuo doqc Ging-Sou. Liuz mbuo aengx mbuox Tin-Hungh gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo daux gaux caux ninh gorngv waac. Naaiv se communicate fai mbuo gorngv taux jiu tong nyei jauv. Yiem naaiv Yo^han Sou mbuo lomh nzoih doqc oc. Yo^han Sou 14 zaang 26 yiemc. Mbuo doqc daaih mv yiemc Ging-Sou ndaangc. 14 zaang, Yo^han Sou 14 zaang nduov 26 yiemc. Ninh gorngv, Tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh, oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv. Mienh muoz-doic, dongh norm dorngx ndau naaiv aqv. Cuotv liuz jauv mbuo gorngv kaux Ging-Sou, mbuo gorngv mi'aqv, mbuo doqc Ging-Sou jauv mv nzunc Singx Lingh. Mv zeiz gorngv, Yie haiz ninh gorngv, yie haiz ninh gorngv. Mbuo zuqc mangc gaax za'gengh aqv fai hnangv nor. Singx Lingh ninh gorngv nyei waac ninh mv zeiz gorngv ngorc ngorc ngaangc nyei fai sapv njomc njomc nyei norm kuotv fai. Ninh ganh yiem mbuo hnyouv, yie oix gorngv daaih mv dien nyungc zeiv bun mbuo mangc, mienh muoz-doic. Singx Lingh yiem nyei mienh hnangv haaix nor, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mienh nduov zoux nyei yiem nyei yiem-laamz hnangv haaix nor. Yie duqv gorngv jiex mv diuh gouv bun mienh muoz-doic duqv muangx jiex nyei. Maaih i dauh buo dauh ninh mbuo doqc college nyei mienh doqc ziangx sou liuz, maaih dauh sienx Tin-Hungh longx nyei nduov mienh lunx mienh, maaih i dauh se nduov ธรรมดา nyei hnangv. Liuz ninh mbuo mingh doqc ziangx college nyei sou ziangh hoc ndongx lui muoc zorqv muoc mbeu liuz hnangv nanv nanv jienv ninh nyei wuov ใบประกาศ nzueic nyei ziangh hoc, maaih i dauh gorngv mbuox ninh juangc lotv nyei mienh gorngv, Ei, mbuo mingh celebrate dangh, mbuo mingh ฉลอง dangh, mbuo mingh houc dangh mbuo nyei doqc sou nyei jauv oc, yie hnamv dorngx wuov maengx norm mbaah wuov yaauc daic hopv diuv ฉลอง dangh mbuo nyei ih muonz mbuo duqv ziex ziepc hnyangx nyei sou doqc ziangx ih muonz mbuo mingh ฉลอง dangh gaax, mingh celebrate dangh nor. Liuz i dauh wuov ndaangc ninh lotv nyei mienh maaih caux dauh gorngv liuz aqv, hingv nqaang naaic nqa'haav dauh sienx Yesu mienh, Meih niaa, mbuo mienh orqc, mbuo ih hnoi mbuo mingh dangh gaax meih naaic haaix dauh mingh nor. Wuov dauh gorngv mbuox ninh, Haaix jaax doic aqv, yie gengh oix mingh gau lorqc, yie yietc liuz mv mingh jiex mbaah. Yie oix mingh gau mbuo caux mbuo mingh gau mv baac yie mv hiuv duqv gorngv caux jienv yie mingh, caux jienv yie daaih wuov dauh oix mingh mv oix mingh. Dongh caux jienv yie daaih wuov dauh mbuo duqv ninh oix caux yie, caux mbuo mingh fai mv oix caux mingh mv hiuv duqv, weic ninh mingh mbaah dorh naaic yie mbuo duqv ninh oix mingh mv oix mingh mv bei, yie naaiv yie oix mingh nyei nor. Hingv nqaang mangc maaih haaix dauh caux meih aqv? Maiv gorngv nduqc dauh caux jienv nqa'haav nqaang hnangv, gorngv maaih haaix dauh caux jienv meih daaih nyei aqv. Naaic gaax nyungc, wuov dauh haaix dauh maaih ngorc famv waac fai, mv baac meih ganh nduqc dauh hnangv gorngv caux jienv meih daaih, haaix dauh mv buatc meih, wuov buo dauh hnangv nyei. Yie mbuo i dauh oix mingh nyei, meih yaac gorngv oix mingh nyei, maaih dauh gorngv oix mingh, dongh haaix dauh? Ninh gorngv, Dongh yiem yie hnyouv gu'nyuoz wuov dauh, Yesu nyei Singx Lingh gorngv mbuox yie, ninh mv oix mingh nyei aqv. Ninh mv oix mingh nor, ninh yiem yie hnyouv gu'nyuoz, yie mv haih mingh. Weic zuqc mingh nor ninh yaac zuqc caux jienv aapv jienv mingh naaic, mingh mbaah naaic, Singx Lingh mv oix mingh hnangv nor, yie daaih mv haih mingh, mbuo dorh yie nzuonx ndaangc. Ninh bun cing, Singx Lingh yiem gu'nyuoz hnyouv ninh bun cing gorngv, mingh nyei dorngx aav dangh nquin nor, ninh lotv zong jaax maaih sic mv benx. ninh style mv mingh, weic zuqc ninh Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, mbuo zoux haaix nyungc mbuo hiuv duqv gorngv zoux lorz haaix hnyouv mv benx yiem. Beiv taux mbuo buonv mbopv naaic, buonv camv yaac i dauh naaic, mbuo haiz hnyouv mv benx yiem, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo zuqc mv zingx mienh naaic, mbuo hnyouv mv benx yiem, Singx Lingh gox jienv mbuo. Hnangv gorngv buonv mv gaux nor, mbuo yaac haiz a'hneiv oix lorz buonv nyei, buonv duqv camv dauh naaic, haiz buonv daaih dapv jienv jorngx nyei, hnyouv mv benx yiem. Singx Lingh gox jienv mbuo hnangv mv dauh mienh lunx mienh nor, nduov Singx Lingh bun hiuv duqv gorngv mingh nyungc dorngx mv horpc, Singx Lingh caux mbuo yiem nyei jauv. Naaiv se dongh mv nyungc jauv eix leiz mienh muoz-doic. Naaiv Singx Lingh caux mbuo yiem, Singx Lingh heuc mbuo jienv yiem mbuo nyei qiex, mbuo borqv mangc jienv mingh oc mienh muoz-doic. Liuz gorngv mbuo hnangv haaix nor haih zieqv duqv gorngv naaiv se zieqv Ziouv Yesu nyei qiex, dongh muangx, mbuo hiuv duqv gorngv, hnangv jaax yie gorngv nor, maaih ziex dauh mienh gorngv, O, yie haiz Singx Lingh heuc yie, heuc tengx daux gaux, bieqc cingx daaih daaih mingh ndiev heuc mienh tengx daux gaux. O, yie haiz hnangv dauh ging Singx Lingh ziouc haiz gorngv mbuox yie, za'gengh gorngv mbuox yie, muangx gorngv meih butv baengc meih hnangv nor, maaih zuqc maaih mienv yiem meih biauv, maaih yiem mienv yiem meih cou-ndiev fai haaix nor, Singx Lingh gorngv mbuox yie. Mienh muoz-doic, mbuo mv haih nzengc sienx nzengc dauh dauh hnangv nor nduov. Cuotv liuz maaih Singx Lingh caux mbuo yiem jienv mienh, Singx Lingh mbuo doqc Ging-Sou mangc gorngv maaih Singx Lingh nyei mienh hnangv nor hnangv. Hnangv gorngv mbuo nduov muangx jienv mingh hnangv nor nor, mbuo yaac muangx dorngc maaih ziex nyungc nduov jaa zunh doz, zunh doz nyei mienh hnangv nor gorngv. Cuotv liuz, mbuo hnangv nor haih bun cing gorngv mv deix mienh naaiv gorngv nyei waac za'gengh yiem Singx Lingh daaih fai Tin-Hungh bun ninh paaiv ninh daaih gorngv fai? Yiem yie gorngv jienv naaiv ga'ndiev ninh gorngv, dongh muangx yaac gan Ziouv Yesu nyei mienh hnangv cingx daaih haih zieqv duqv Ziouv Yesu nyei qiex. Nzunc baav naaic mbuo korv mbuo muoz-doic, mbuo nyei domh mienh nyei maa mbuo fai haaix dauh mbuo korv mbuo haiz yie zorqv daaih haaix loz nor, mbuo zieqv duqv mv dauh mienh qiex nyei aqv. Weic zuqc mbuo nitv fatv ninh, mbuo haaix zanc nitv jienv mbuo haiz mbuo nyei maa gorngv waac, mbuo haiz mbuo auv-jueiv gorngv waac, mbuo nyei nqox gorngv waac, mbuo fu'jueiv gorngv waac, zorqv daaih telephone hnangv mbuo mv buatc, mv baac yie zorqv daaih haaix loz, mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh mienh qiex mi'aqv, mv gorngv nyungc. Haiz mienh kaenv jaang hopv hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh naaic mbuo nyei maa hopv mi'aqv, mv dauh mbuo nyei auv hopv mi'aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, mv baac zuqc mbuo nitv fatv ninh mbuo haic. Mbuo haaix zanc haiz jienv ninh mbuo qiex, mbuo zieqv duqv ninh mbuo qiex. Hnangv gorngv ong-naaic hopv nor, yie yaac zieqv mv duqv ninh qiex. Jouh hopv yie yaac zieqv mv duqv ninh qiex. Mv baac yie m'sieqv dauh hopv nor, yie zieqv duqv ninh qiex nyei. Mv zeiz mbuo hnangv daaih mbuo auv-nqox doic mbuo juangc jienv dorngx nyei lauh. Naaiv mbuo nitv fatv nyei Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo se zieqv duqv Ziouv Yesu. Hnangv gorngv mbuo nduoh doic daaih mv nitv fatv nyei mienh, mbuo mv haiz mv muangx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo yiem mv doqc Ging-Sou, mbuo yiem mv haiz mv oix muangx haaix nyungc nor mienh, mbuo zieqv mv duqv Ziouv Yesu nyei qiex. Hnangv nor mienh muoz-doic, mbuo mangc naaiv yiem nduov Ziouv Yesu gorngv taux eix leiz yiem naaiv Yo^han Sou da'10 zaang, da'10 zaang nduov da'2 yiemc, mbuo mangc mienh muoz-doic aac, mbuo tengx jienv doqc deix Ging-Sou mangc gaax oc. Da'10 zaang da'2 yiemc. Yie oix gorngv jienv doqc yiem nduov da'1 yiemc doqc jienv mingh gorngv, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bieqc ba'gi yungh laatc, maiv yangh laatc gaengh bieqc, kungx nyorng ganh norm dorngx, ganh norm dorngx bieqc, ninh zoux janx-zaqc, ninh zoux zaqc, zoux janx-zaqc nimc yungh hnangv, caangv yungh hnangv. Da'2 yiemc aqv, ninh bieqc ninh gorngv, Mv baac yangh laatc gaengh bieqc wuov dauh se goux ba'gi yungh nyei mienh. Zuov gaengh nyei mienh tengx ninh koi gaengh, ba'gi yungh yaac muangx ninh nyei qiex. Ba'gi yungh yaac muangx ninh nyei qiex. Ninh ei dauh dauh ba'gi yungh nyei mbuox nziaaux, ziouc dorh ninh mbuo cuotv laatc mingh, bungx ninh gan jienv, bungx ninh gan jienv ba'gi yungh cuotv nzengc daaih. Ninh mingh ndaangc, ba'gi yungh yaac gan jienv ninh mingh, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex. Ganh dauh mienh yungh maiv gan, kungx oix biaux hnangv, weic zuqc zieqv maiv duqv ninh nyei qiex. Mienh muoz-doic, mbuo zieqv nzunc mbuo zieqv mv duqv qiex mbuo yaac gan jienv mingh. Yie oix gorngv deix gouv, naaiv zien nyei. Yie maa yiem naaiv yie oix gorngv taux bun mbuo muangx. Mv zeiz dorh yie maa daaih sux mv baac zinh ndaangc yie mbuo faix nyei ziangh hoc, yiem Janx-Laauv deic-bung ziangh hoc yie mbuo yungz dungz. Yungz dungz mv camv lorqc, biaa juqv dauh hnangv. Nduov hmuangx deix nor buatc nyei maa mbuo, nyei dorc mbuo, nyei dorc meix mbuo, dorh heng dungz siaaux mingh taux an jienv dungz zoh. Cuotv mingh zoh haiz liv liv nyei heuc ziaaux dungz mbuo deic-bung. Yie hnamv daaih nor ziouc heuc jiu mengh ziaaux nor, yie gaatv daaih ninh yaac mv oix ziaaux, yaac nyaam ziaaux, ninh yaac nyaam mv gaatv mv oix ziaaux. Zoux gouv qiex nor, heuc nyei maa ziaaux, nyei maa mv oix ziaaux ziangx yie hnamv daaih. Wuov norm ziangh hoc naaiv zoux duqv nyei mi'aqv. Haiz lingh liv nyei bungx laangc nyei heuc nor, win dongz haiz qiex cuotv ndiev horngz faaux jiex zorng nzengc. Haiz maaih aengx bun jienv mbuox dungz nyei oc, nyei maa mbuo ziaaux naaic. duqv nyei jaic, duqv nyei qaqv yie haiz, nduov, dongh laangh cie geh haiz, dongh junc dongh gong hnamv, haaix nyungc maaih cuotv mbuox heuc oc, lingh liv heuc naaiv, zanc jiex lauh deix ganh baac dungz nyorx daaih fengx mv fengx nyei, njapc mv njapc nyei daaux oc. Korng jaic nyei daaih nzong nzong tiux jienv taux daaih nyanc siaaux gengh mbapv mbapv mi'aqv naaiv, baac nyei dorc naaiv jienv biaav zuov jienv mienh dungz daaih yaac haeqv jienv. Mv baac siaaux maaih deix maiv nzuonx, dungz naaic maiv nzuonx. Mv nzuonx naaiv nyei maa mbuo aengx maaih waac gorngv mbuox dungz, gorngv oix nyanc oix naaiv, mv gaengh nzuonx daaih diex dauh naaiv nzengc loh, mv duqv naaiv, nzuonx daaih mbiex hnangv nduov dungz zoh hnangv nor. Yaac gorngv mbuox dungz gorngv maiv dungz zoh, maiv dorngx nyanc nyei, dangh nzuonx daaih mbiex zoh hnangv nor. Yaac haih gorngv nyei, yie haiz nyei maa gorngv naaiv zien nyei, nyei deix waac naaiv, yie ganh daaih mbuo yungz dungz mienh cingx daaih gorngv jiex. Mv baac nyei maa nyei dorc siaaux dungz nzuonx nyei, zanc wuov haiz zieqv duqv naaic nyei wuov ba'ziouv nyei. Mv baac hnangv wuov nyei maa mv yiem biauv fai nyei die cuotv mingh ziangx nor, qiex mbanh mbuo yaac lui nor dungz maiv nzuonx oc. Taux ziangh hoc nyanc nyei maiv nzuonx, daaih yiem naaiv mv nzuonx. Bun yie mbuo deix cuotv mingh ziangx nor dungz nor mv nzuonx nyei, weic zuqc ninh zieqv mv duqv qiex. Mv baac nyei maa cuotv mingh nor heuc, mborqv mborqv dongh zoh heuc nor, dangh hnangv baac gengh baac dungz nyei, da'fengx mv fengx nzuonx da'biauv daaih mv baac nyei faav nyanc oc. Naaiv mbuo zieqv duqv qiex, mbuo baac dungz yaac zieqv duqv qiex, zieqv duqv ba'ziouv nyei qiex. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zieqv mv duqv mbuo nyei ziouv nyei qiex, mienh muoz-doic. Maaih deix zieqv mv duqv. Diex dauh daaih heuc mbuo yaac gan jienv mingh aqv. Hnangv nor mienh muoz-doic aac, mbuo ih jaax naaiv Ziouv Yesu nyei qiex ninh mv heuc mbuo mbu'ziex hnangv nduov loz-hnoi mv baac maaih deix naaic mbuo nyei doic heuc mbuo, mbuo yaac gan jienv mingh. Taux leiz-baaix hnoi mbuo horpc daaih zoux leiz-baaix mbuo yaac mv daaih, mbuo gan jienv mingh mi'aqv. Dungz naaic cingx naaiv mingh, mbuo deic-bung maaih la'gorqv biouv, maaih mbiaec lunx, maaih wuom-guei wuom-sapv haaix nyungc baac, dongh nyeiz, dongh gong, dongh gouv, dongh laangh haaix nyungc baac nyanc jienv mingh lorz nyanc jienv mingh, nziouv hiuv bungx cuotv mingh lorz nyanc jienv mingh mi'aqv. Taux ziangh hoc mbuo nyei mienh ziaux dungz nzuonx, dungz mv nzuonx, mbuo zuqc buatc la'gorqv biouv nyanc ndunh, aengx oix nyanc ndunh, buatc guei camv nyanc jienv, ndoqv jienv nqorngv nyanc jienv mingh, mv gunv haiz mienh ziaux ga'qiex, nduov ba'ziouv maaih deix naaic dungz mv nzuonx oc, ndongc haaix ziaux yaac mv nzuonx, ba'ziouv gorngv, Mbuo nyei dungz mingh gau daic fai ni? Wuov naaiv mienh muoz-doic aac, maaih hieh juv ziangh guanh nyei zuov jienv, maaih nda'maauh zuov jienv, maaih domh naang han sie morngx wuov deix baengx zuov jienv, nda'maauh mbeux zuov jienv, jaav yietc sic hlang ziqc aiv wuov, oix biu ngaaic mbuo dungz. Dungz nzuonx jienv mingh mv gunv haaix nyungc. Maiv zieqv goux ninh cuotv naaiv mingh yiem naaiv lorz nyanc lorz hopv. Ba'ziouv yiem biauv zuqc ziaux an jienv wuov dungz zoh heuc nzuonx yaac mv nzuonx. Nyanc hungx jienv wuov naaiv lorz jienv nyanc jienv mingh hnangv. Mingh gau maaih deix mv duqv nzuonx, mv haih nzuonx aqv. Mingh gorngv nda'maauh morngx wuov deix baengx fatv nda'maauh yietc nzunc zorqv hieh dungz naaic faaux geh jienv hieh dungz ndaangc, zorqv faaux geh jienv mbuo dungz ngaatc jienv ndaangc, ngaatc dangh dungz daic mingh nzuonx aengx bun nda'maauh bun tiuv daaih bun nduov dungz geh jienv ninh daaih ndaam jienv mingh nyanc aqv. Mbuo yiem seix zaangc ziangh hoc mienh muoz-doic, yie oix gorngv taux norm dorngx bun mienh muoz-doic. Mbuo geh, mbuo eix baamh gen nyei jauv, mbuo mv muangx Ziouv Yesu nyei waac. Mbuo cuotv naaiv mingh daaih yietc ziangx mbuo nyei dungz cuotv naaiv mingh lorz nyanc lorz hopv wuov. Faaux gemh bieqc ndoqv, bieqc โรงงาน zoux gong, mingh zoux ziex nyungc mv puix Tin-Hungh aqv. Maaih Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo yaac mv oix nzuonx. Mbuo nyei, mbuo wuov ndaangc maengx naaic, maaih ciouv nyei sic zorqv mbuo nyei maengc nyei jauv camv nyei zuov jienv. Mbuo ganh yaac mangc mv buatc hnangv dungz naaiv nzuonx jienv lorz jienv nyanc jienv, oix nyanc jienv mingh kuv nyei hnangv wuov biauv. Ba'ziouv lorz mbuo yaac mv oix nzuonx. Mingh mingh mv horpc, maiv qangx haih duqv nzuonx biauv nyanc mbuo nyei wuov zouv deix nyei siaaux zanc aqv. Mbuo buatc zinh nyaanh gong nyei jauv, lorz zinh nyaanh nyei jauv, mbuo kungx oix zunc jienv zinh nyaanh mingh, oix lorz jienv zinh nyaanh mingh. Gorngv ih hnoi mv gaengh mingh dieh norm วันอาทิตย์ yie maanc zoux leiz-baaix, dieh norm mv gaengh da'faam norm mingh, yie oix zorqv duqv mbu'ziex nyaanh, zornc duqv mbu'ziex nyaanh. Mienh muoz-doic, dongh deix jauv naaiv mienh muoz-doic, mbuo lunx nyei mbuo yaac nduov haiz hungx jienv mingh. Dangh mienh ziaux mbuo, Ziouv Yesu ninh gorngv ninh zieqv duqv mbuo nyei, mbuo haih, ninh nyei yungh haih zieqv duqv ninh nyei qiex, ninh yaac heuc mbuo nyei mbuox. Mbuo zueiz jienv ih hnoi mv deix mienh muoz-doic aac, yie laengz zingh Tin-Hungh buatc nduov Yesu heuc mbuo, mbuo yaac nzuonx nyei. Mbuo yaac nzuonx daaih zueiz jienv naaiv nyei, mbuo haih oix zuqc mingh nyei. Hnangv dungz nor, taux lungh ndorm ninh cuotv mingh lorz nyanc mi'aqv, mv baac taux ziangh hoc nzuonx mbuo yaac nzuonx nyei. Mbuo haiz duqv Ziouv Yesu nyei qiex, mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei qiex. Hnangv nor mienh muoz-doic, maaih deix mbuo borqv mingh oc, mbuo borqv mangc jienv mingh. Yiem Yo^han Sou, mbuo jangx mbuo mangc gorngv 10 zaang 6 yiemc wuov deix mbuo doqc mi'aqv. Mbuo aengx mingh deix wuov ndaangc gaax laaix njiec. Ninh gorngv maiv zeiz Ziouv nyei mienh, ba'gi yungh mienh nor, ninh maiv muangx qiex, maiv muangx Ziouv nyei qiex. Hnangv gorngv mv zeiz Ziouv Yesu ginv daaih nyei mienh za'gengh nduov hnamv ninh nyei mienh nor, yaac mv oix muangx Ziouv Yesu nyei qiex. Mv gunv ninh sienx Yesu mienh mv baac ninh mv oix muangx Ziouv nyei qiex. Haiz nyei, daaih zoux leiz-baaix lauh lauh daaih nzunc baav nyei, haiz Ziouv Yesu nyei heuc nyei, mv baac ninh mv oix daaih, mv oix nzuonx. Mv zeiz gorngv buonv-sin mv oix nzuonx, hnyouv mv oix nzuonx, daaih samx mv dorh buonv-sin nzuonx. Dungx naaic maaih deix naaic nyei maa mbuo ziaux naaic haiz nyei, yaac mv go yie duqv maengx mbaiv hnangv, mv baac ninh mv oix nzuonx nyanc. Weic zuqc ninh buatc maaih mbiaec gauh longx, ninh maaih nyanc hopv gauh longx, ninh nyanc jienv mingh hnangv, ninh mv oix nzuonx. Ninh mv hiuv duqv gorngv duqv maengx naaic, mienh zuov jienv ninh oix zorqv ninh maengx fai ninh yaac mv hiuv. Hiuv nyei mv baac gorngv yie qangx yie jiex yie qangx, ninh oix simv jienv mingh. Yiem Yo^han Sou oc, 10 zaang 26 yiemc oc, mienh muoz-doic, jang yie hiaang doqc mienh nor, mv baac mbuo aengx doqc nzunc mangc gaax. 10 zaang 26 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Mv baac meih mbuo maiv sienx weic zuqc meih mbuo maiv zeiz yie nyei yungh. Ninh gorngv ih zanc, weic zuqc ninh, mbuo sienx Yesu nyei, mbuo benx Yesu mienh nyei, ndaam mengh nyei, mv baac mbuo mv muangx, weic zuqc maiv zeiz ninh yungh aqv. Yie nyei yungh, yie nyei ba'gi yungh, yie nyei muangx yie nyei qiex, yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei, yietc liuz maiv maaih, maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yie nyei Die zorqv ninh mbuo jiu bun yie. Die yaac gauh hlo jiex maanc muotc. Ninh mbuo yiem yie nyei Die nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih daaih caangv duqv cuotv. Naaiv benefit gorngv taux longx nyei jauv. Fai hnangv mbuo gan jienv Ziouv Yesu nitv jienv mingh, mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex, maiv maaih haaix dauh caangv duqv cuotv. Mv zeiz gorngv taux nanv jienv waauh waauv nyei tor jienv hnangv jiex benx miuc-caangv sieqv zuqc auv nor, mv zeiz hnangv nor. Mv baac gorngv taux gorngv caangv meih nyei focus nyei jauv, caangv meih nyei mbaeqc nyei jauv, meih jiez gorn sienx Tin-Hungh ziangh hoc meih nyei mbaeqc, meih nyei hnamv jienv gorngv, yie nyei wuov ndaangc nyei sic yie se Tin-Hungh, Ziouv Yesu, yie mangc jienv ninh mbaeqc mingh, yie sienx, yie bieqc tin-dorngh guoqv nyei jauv. Liuz, zinh nyaanh bieqc daaih caangv mbuo cuotv, mengh hoc mengh dauh daaih caangv mbuo cuotv. Mbuo hnangv nor caangv mbuo cuotv mingh, liuz mbuo bungx ndortv Ziouv Yesu mingh. Liuz Ziouv Yesu gorngv, fai yie cuotv ga'nyiec mingh mv muangx yie deix nor, mv oix nzuonx, Yesu mv aapv mbuo. Wuov deix nqa'haav hingv buangh zuqc doh naanc. Mbuo cuotv mingh buangh zuqc ziex nyungc, mbuo mv haih nduov guaix Tin-Hungh gorngv mbuo mingh gau laaix deix jauv. Mv baac mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic nor, mbuo zuqc nzengc guaix Tin-Hungh. Mbuo ganh cuotv mingh mv kangv nzuonx, Yesu ziaux mbuo yaac mv kangv nzuonx. Mv baac weic zuqc mv daan Ziouv Yesu ganh goux mbuo, ninh gorngv Zaangc Diex Tin-Hungh goux mbuo, ninh yaac caux jienv goux mbuo. Naaiv se benefit bun taux longx nyei sic bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Caux fai mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac nyei mienh dongh naaiv aqv. Mbuo jiex borqv mangc deix oc, mbuo mangc gaax. Yiem naaiv 18 zaang, jang mbuo doqc, mbuo mangc, yiem naaiv 10 zaang, yiem Yo^han Sou 10 zaang 28 30 yiemc. Ninh gorngv, Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv yietc liuz hnangv jienv mingh hnangv gaengh wen nor, gox gox deix biei baeqc sin nyauc deix aengx nqorqv deix daanx daaih aengx cuotv daaih siang nyau jienv ndau, maiv zeiz hnangv naaic. Mv gorngv mv zuqc yietc liuz mv zuqc daic, maiv zeiz gorngv mbuo nyei norm zinh zaangc mv daic. Mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz maanc gouv maanc doic mv zuqc daic. Naaiv se gorngv taux gorngv Yesu gorngv nyei laengz nyei ngaengc waac bun taux mbuo. Mbuo nyei buonv-sin mbuo zuqc guei baamh sin nyei norm orv hopv nyei sin naaiv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbuo mv zuqc guei baamh gen, mv zuqc guei naaic. Caux fai mbuo nitv fatv mingh naaiv Yesu laengz nyei ngaengc waac, caux fai mbuo muangx ninh waac, mbuo nitv jienv ninh, haiz ninh qiex, mbuo mangc aengx borqv jienv mingh oc nduov. Mv nzunc mbuo mangc gaax yiem Laauc Yaangh Sou mbuo nyei setv mueiz aav lamh taux ziangh hoc. Setv mueiz nyei waac gorngv yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang 20 yiemc. Mbuo nyei biauv haaix dauh ga'nyiec maiv gaengh nyoi fai? Maiv maaih lorqc mbuo nyei gaengh. Haaix dauh yaac maaih mbuo nyei gaengh naaiv, mv gunv mbuo gen horngc naamh dauh yaac baac, maaih norm gaengh nyoi yie ga'nyiec, maaih norm yie gu'nyuoz, mbuo gu'nyuoz gu'nyuoz koi ga'nyiec, haiz nqoi koi ga'nyiec, mbuo taux biauv daaih mbuo fai se topv jienv koi ga'nyiec. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv norm gaengh mv maaih ga'nyiec nor, gaengh nyoi bun mbuo nanv, mienh muoz-doic aac. Yiem mbuo nyei hnyouv norm gaengh, maaih dauh gaengh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo haaix zanc daux gaux gorngv, Tov meih koi nyei hnyouv nyei gaengh. Mv norm hnyouv nyei gaengh ga'nyiec maengx, mv maaih gaengh nyoi bun mienh nanv, maiv mienh gaengh nyoi bun mienh koi. Cuotv liuz gu'nyuoz ba'ziouv koi hnangv. Yiem Laauc Yaangh Sou, Ging-Sou yiem naaiv da'faam zaang 20 yiemc gorngv, Yesu gorngv, Yie souv jienv ga'nyiec meih nyei gaengh. Ngaengv gaengh, ngaengv ga'mbuo nyatv ninh zorqv lamh mun mv baac mbuo mv hiuv. Ngaengv gaengh meih haiz nyei fai haaix dauh haiz nor, koi gaengh bieqc daaih bun yie bieqc mingh caux meih yiem, caux meih nyanc hnaangx, meih caux yie nyanc hnaangx. Okay, for the young people, I want to tell you something about We always pray, "Please open my heart, open my door, my heart door." This door don't have an outside exterior knock, so only inside. Mostly 90, 100%, when you have a door, you have a two, one inside, one outside, you can turn and open it. But this door in your heart have only single knock inside. That means you, the owner of the heart, have to open, invite the guests outside come in. The guest cannot break in, cannot open because they have no knob to turn. This means your heart. Meih ganh oix zuqc koi meih nyei hnyouv nyei gaengh hnangv, norm gaengh maiv ga'nyoi ga'nyiec. Mbuo zueiz jienv gu'nyuoz mv deix naaiv maiv dauh maaih ga'nyoi ga'nyiec gaengh. Hnangv nor mienh maiv haih bieqc. Yesu oix bieqc zuqc ngaengv gaengh bun mbuo Ziouv hiuv, tov bun yie bieqc caux mbuo yiem. Mbuo mv koi gaengh, Yesu mv bun mbuo bieqc. Mv norm gaengh nyoi jangx jienv, jangx maiv haih jangx nyei, mv baac zaangc se jangx jienv gorngv mbuo hnyouv gaengh maiv ga'nyoi, gu'nyuoz norm gaengh wuov, wuov dauh gaengh gu'nyuoz maiv ga'nyoi. Hnangv nor mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo ninh oix bieqc caux mbuo yiem mv baac maiv haih bieqc, zoux fai hnangv mbuo Ziouv mv koi gaengh. Liuz yie oix juiz yiemc Ging-Sou an jienv mienh muoz-doic yiem naaiv wuov Hipv^lu Sou, yiem naaiv Hipv^lu Sou da'feix zaang da'cietv yiemc. Homework bun mbuo nzuonx mingh hnamv mangc, doqc mangc. Gorngv taux gorngv ih hnoi hnangv gorngv mbuo haiz liuz Ziouv Yesu nyei qiex heuc mbuo nzuonx aqv, mbuo mingh lauh haaix, mingh Meiv Fortv lauh haaix mv nzuonx. Mingh hiuv duqv mingh Meiv Fortv haaix lauh, mienh muoz-doic hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mingh haaix ndau mingh lauh haaix mv nzuonx aqv. Nzuonx aqv, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi duqv haiz liuz hnangv gorngv buatc video baac buatc nduov haaix dauh gorngv baac, mbuo jangx taux Ziouv Yesu gorngv heuc mbuo nzuonx, mbuo nzuonx aqv. Mv duqv kungx hnyouv naaiv mingh hnangv. Mbuo mangc mv buatc aqv, ndaangc sic dangh meih maiv ziangh hoc nzuonx, zanc maiv haih duqv nzuonx aqv. Hnangv bun hnoi fu'nyaanh gorngv nor, meih zuiz nyei dorngx yiem haaix, meih nyei nduov mbaeqc dorngx yiem haaix. Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac bun mienh muoz-doic, bun taux mbuo dauh dauh zueiz jienv naaiv, mbuo lomh nzoih zuqc hnamv mangc. Ih hnoi mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv duqv zoux hnyouv ngaengc. Ging-Sou yiem naaiv nduov Hipv^lu Sou gorngv duqv zoux hnyouv ngaengc, mbuo nzuonx aqv. Hnangv loz-hnoi nor, loz-hnoi mienh zoux hnyouv ngaengc, Tin-Hungh qiex jiez. Mbuo mv baac bun Ziouv Yesu qiex jiez ih hnoi. Hnangv nor mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Laengz zingh.